Skór. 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 Grár. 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 Fjarverandi. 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 Lof. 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 Gera. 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 Svangur. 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 Nota. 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 Mála. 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 Svínakjöt. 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 Svín. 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 Skór. Skór. Grár. Grár. Fjarverandi. Fjarverandi. Lof. Lof. Gera. Gera. Svangur. Svangur. Nota. Nota. Mála. Mála. Svínakjöt. Svínakjöt. Svín. Svín. Slæmt. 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 Hata. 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 Au. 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 Leika. Leika. Leika.
Leika. Foreldrar. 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 Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Læknir. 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 Föt. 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 Sälja. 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 Illa. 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 Slæmt. Slæmt. Hata. Hata. Á. Á. Leika. Leika. Foreldrar. Foreldrar. Líta út. Líta út. Læknir. Læknir. Föt. Föt. Selja. Selja. Illa. Illa. Pennaveski. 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 Hugsa. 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 Falla. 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 Lifa. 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 Kvenar. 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 Íþróttir. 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 Umferð. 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 Snerta. Snerta.
Snerta. Snerta. Draumur. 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 Hittast. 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 Pennaveski. Pennaveski. Hugsa. Hugsa. Falla. Falla. Lifa. Lifa. Hvenar. Hvenar. Íþróttir. Íþróttir. Umferð. Umferð. Snerta. Snerta. Draumur. Draumur. Hittast. Hittast. Keyra. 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 Sonur. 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 Skrifborð. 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 Hvolpur. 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 Þurrt. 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 Fylla. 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 Minnisbók. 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 Bara. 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 Einsog. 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 Gamall. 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 Keyra. Keyra. Sonur. Sonur. Skrifborð.
Skrifborð. Hvolpur. Hvolpur. Þurrt. Þurrt. Fylla. Fylla. Minnisbók. Minnisbók. Bara. Bara. Eins og. Eins og. Gamall. Gamall. Þans. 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 Lexia. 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 Skíað. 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 Vilt. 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 Buxur. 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 Bjóða. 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 Póstur. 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 Dýrst. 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 Nef. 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 Jakka. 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 Þans. Þans. Lexía. Lexía. Skíað. Skíað. Vilt. Vilt. Buxur. Buxur. Bjóða. Bjóða. Póstur. Póstur. Dýrst. Dýrst. Nef. Nef. Jakka. Jakka.
Tellia. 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 Seia. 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 Stol. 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 Sitja. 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 Gaffal. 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 Porca. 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 Þumalfingur. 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 Mjólk. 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 Köttur. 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 Elda. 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 Telja. Telja. Segja. Segja. Stól. Stól. Sitja. Sitja. Gaffal. Gaffal. Borga. Borga. Þumalfingur. Þumalfingur. Mjólk. Mjólk. Köttur. Köttur. Elda. Elda. Baka. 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 Fau. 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 Kaldur. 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 Rött. Rött. Rött.
Rautt. Sykur. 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 Bitur. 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 Dóttir. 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 Ódýr. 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 Skilja. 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 Snúa. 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 Baka. Baka. Fá. Fá. Kaldur. Kaldur. Rautt. Rautt. Sykur. Sykur. Bitur. Bitur. Dóttir. Dóttir. Ódýr. Ódýr. Skilja. Skilja. Snúa. Snúa. Hár. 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 Gráta. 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 Era. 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 Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Fingur. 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 Falleg. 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 Önd. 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 Saltur. Saltur.
Saltur. Saltur. Ungfrú. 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 Kvíld. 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 Hár. Hár. Gráta. Gráta. Era. Era. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Fingur. Fingur. Falleg. Falleg. Önd. Önd. Saltur. Saltur. Ungfrú. Ungfrú. Hvíld. Hvíld. Teikna. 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 Blása. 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 Hlátur. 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 Standa. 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 Hjálp. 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 Deyja. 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 Auðvelt. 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 Tannlæknir. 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 Bera. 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 Black. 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 Teikna. Teikna. Blása. Blása. Hlátur.
Hlátur. Standa. Standa. Hjálp. Hjálp. Deyja. Deyja. Auðvelt. Auðvelt. Tannlæknir. Tannlæknir. Bera. Bera. Blakk. Blakk. Synda. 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 Hrópa. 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 Með. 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 Ríkur. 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 Hægur. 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 Kýr. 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 Ungur. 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 Ást. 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 Tönn. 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 Tvöl. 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 Synda. Synda. Hrópa. Hrópa. Með. Með. Ríkur. Ríkur. Hægur. Hægur. Kýr. Kýr. Ungur. Ungur. Ást. Ást. Tönn. Tönn. Tvöl. Tvöl.
Aldrei. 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 Hundur. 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 Kjúklingur. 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 Stóraðir. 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 Stemma. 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 Fljótur. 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 Hringja. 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 Brauð. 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 Sterkur. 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 Drykkur. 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 Aldrei. Aldrei. Hundur. Hundur. Kjúklingur. Kjúklingur. Stóraðir. Stóraðir. Stemma. Stemma. Fljótur. Fljótur. Hringja. Hringja. Brauð. Brauð. Sterkur. Sterkur. Drykkur. Drykkur. Glóm. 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 Fíl. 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 Lágt. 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 Sokkar. Sokkar. Sokkar.
Sokkar. Loki. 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 Kennslustofunni. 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 Tígristýr. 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 Teningar. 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 Velja. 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 Vet. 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 Glom. Glom. Fil. Fil. Lágt. Lágt. Sokkar. Sokkar. Loki. Loki. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Tígristýr. Tígristýr. Teningar. Teningar. Velja. Velja. Veit. Veit. Fylgja. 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 Kennari. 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 Gefa. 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 Sína. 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 Þörf. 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 Kanína. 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 Mjög. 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 Steikja. Steikja.
Stekja. Stekja. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Hattur. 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 Fylgja. Fylgja. Kennari. Kennari. Gefa. Gefa. Sýna. Sýna. Þörf. Þörf. Kanína. Kanína. Mjög. Mjög. Steikja. Steikja. Aftur á bak. Aftur á bak. Hattur. Hattur. Taska. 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 Vinna. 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 Setja. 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 Höggva. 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 Bros. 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 Brut. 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 Gult. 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 Ein. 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 Gott. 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 Fara. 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 Taska. Taska. Vinna. Vinna. Setja.
Setja. Höggva. Höggva. Bros. Bros. Brútt. Brútt. Gult. Gult. Ein. Ein. Gott. Gott. Fara. Fara. Reyna. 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 Fein. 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 Svarað. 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 Tala. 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 Morgunmat. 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 Afsökun. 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 Segðu. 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 Nammi. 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 Blæs. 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 Frábært. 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 Reyna. Reyna. Fein. Fein. Svarað. Svarað. Tala. Tala. Morgunmat. Morgunmat. Afsökun. Afsökun. Segðu. Segðu. Nammi. Nammi. Blæs. Blæs. Frábært. Frábært.
Hætt. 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 Rannsók. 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 Yfir. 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 Samloka. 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 Nie. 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 Tak. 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 Höfðingja. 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 Skólaframboð. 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 Út. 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 Sjóða. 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 Hætt. Hætt. Rannsók. Rannsók. Yfir. Yfir. Samloka. Samloka. Nie. Nie. Takk. Takk. Höfðingja. Höfðingja. Skólaframboð. Skólaframboð. Út. Út. Sjóða. Sjóða. Erfitt. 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 Finnst. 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 Blár. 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 Hreint. Hreint. Hreint.
Hreint. Skirtu. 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 Drepa. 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 Hratt. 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 Tilfinning. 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 Dapur. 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 Snákur. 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 Erfitt. Erfitt. Finnst. Finnst. Blár. Blár. Hreint. Hreint. Skirtu. Skirtu. Drepa. Drepa. Hratt. Hratt. Tilfinning. Tilfinning. Dapur. Dapur. Snákur. Snákur. Bæði. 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 Hönd. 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 Lítill. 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 Sætur. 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 Blautur. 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 Reiðhjól. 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 Kaupa. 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 Hoppa. Hoppa.
hoppa hoppa öga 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 grænmeti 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 bæði bæði hönd hönd lítill lítill sætur sætur blautur blautur reiðhjól reiðhjól kaupa kaupa hoppa hoppa auga auga grænmeti grænmeti fótur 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 skrifa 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 nautakjöt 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 fullur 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 stutt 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 í í í í olboa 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 skifta um skifta um skifta um skifta um stöðva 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 öxl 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 fótur fótur skrifa skrifa nautakjöt
Nautakjöt. Fullur. Fullur. Stutt. Stutt. Í. Í. Olboa. Olboa. Skipta um. Skipta um. Stöðva. Stöðva. Öxl. Öxl. Eftir. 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 Heimsækja. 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 Rétt. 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 Þvo. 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 Þykkt. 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 Lesa. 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 Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Hrísgrjón. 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 Benda. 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 Hestur. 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 Eftir. Eftir. Heimsækja. Heimsækja. Rétt. Rétt. Þvo. Þvo. Þykkt. Þykkt. Lesa. Lesa. Horfa á. Horfa á. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Benda. Benda. Hestur. Hestur.
Maga. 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 Læra. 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 Brjósti. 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 Súr. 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 Nú. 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 Halda. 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 Pils. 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 Andlit. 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 Tilstaðar. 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 Áhyggjur. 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 Maga. Maga. Læra. Læra. Brjósti. Brjósti. Súr. Súr. Nú. Nú. Halda. Halda. Pils. Pils. Andlit. Andlit. Tilstaðar. Tilstaðar. Áhyggjur. Áhyggjur. Fjölskylda. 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 Litur. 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 Spyrja. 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 Frændi. Frændi. Frændi.
Frændi. Skæri. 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 Móðir. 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 Dyrnar. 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 Líkami. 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 Grætt. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Fjölskylda. Fjölskylda. Litur. Litur. Spyrja. Spyrja. Frændi. Frændi. Skæri. Skæri. Móðir. Móðir. Dyrnar. Dyrnar. Líkami. Líkami. Grætt. Grætt. Á bak við. Á bak við. Klíantur. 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 Veikur. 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 Sulta. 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 Tau. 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 Aftur. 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 Strokleður. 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 Möyr. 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 Von. Von.
Von. Von. Hádegismatur. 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 Lím. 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 Klientur. Klientur. Veikur. Veikur. Sulta. Sulta. Tá. Tá. Aftur. Aftur. Strokleður. Strokleður. Maur. Maur. Von. Von. Hádegismatur. Hádegismatur. Lím. Lím. Brjóta. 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 Draga. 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 Pepar. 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 Kvöldmatur. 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 Höfrungur. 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 Mús. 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 Kanski. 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 Flytja. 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 Kallt. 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 Fjólublátt. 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 Brjóta. Brjóta. Draga. Draga. Pipar.
Pipar. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Höfrungur. Höfrungur. Mús. Mús. Kanski. Kanski. Flytja. Flytja. Kalt. Kalt. Fjólublátt. Fjólublátt. Veður. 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 Armur. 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 Finna. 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 Bítu. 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 Hlusta. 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 Ganga. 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 Hava. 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 Busta. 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 Borða. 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 Koma. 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 Veður. Veður. Armur. Armur. Finna. Finna. Bítu. Bítu. Hlusta. Hlusta. Ganga. Ganga. Hafa. Hafa. Busta. Busta. Borða. Borða. Koma. Koma.
Klæðast. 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 Krít. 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 Hlaupa. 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 Munni. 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 Eldhús. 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 Vaxa. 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 Starf. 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 Svartur. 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 Lögreglumaður. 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 Fluga. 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 Klæðast. Klæðast. Krít. Krít. Hlaupa. Hlaupa. Munni. Munni. Eldhús. Eldhús. Vaxa. Vaxa. Starf. Starf. Svartur. Svartur. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Fluga. Fluga. Fyrirgefðu. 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 Hjúkrunarfræðingur. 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 Skera. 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 Björn.
Fyrstur. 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 Sofa. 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 Reiður. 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 Vinnur. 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 Taka. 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 Geitur. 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 Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Skera. Skera. Þyrstur. Þyrstur. Sofa. Sofa. Reiður. Reiður. Vinnur. Vinnur. Taka. Taka. Geitur. Geitur. Vatn. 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 Froskur. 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 Alveg. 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 Ljón. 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 Örugt. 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 Klára. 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 Biskur. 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 Ljótt. Ljótt. Ljótt.
Ljótt. Opin. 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 Vatn. Vatn. Froskur. Froskur. Alveg. Alveg. Ljón. Ljón. Örugt. Örugt. Klára. Klára. Diskur. Diskur. Ljótt. Ljótt. Opin. Opin. Dýr. Dýr. Fótbolta. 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 Langt. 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 Lána. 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 Stort. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Senta. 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 Grípa. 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 Syngja. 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 Ömmu. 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 Hringur. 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 Fótbolta. Fótbolta. Langt. Langt. Lána. Lána.
Stort. Stort. Fara framhjá. Fara framhjá. Senda. Senda. Grípa. Grípa. Syngja. Syngja. Ömmu. Ömmu. Hringur. Hringur. Stígvél. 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 Loka. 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 Faðir. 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 Bók. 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 Niður. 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 Refur. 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 Fiskur. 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 Njóta. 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 Matur. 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 Frænka. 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 Stígvél. Stígvél. Loka. Loka. Faðir. Faðir. Bók. Bók. Niður. Niður. Refur. Refur. Fiskur. Fiskur. Njóta. Njóta. Matur. Matur. Frænka. Frænka. Háls.
Háls. Háls. Háls. Binda. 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 Í kring. Í kring. Í kring. Í kring. Byrja. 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 Klukka. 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 Dýragarðinum. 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 Gott. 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 Breyting. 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 Þunnt. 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 Kartöflu. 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 Háls. Háls. Binda. Binda. Í kring. Í kring. Byrja. Byrja. Klukka. Klukka. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Gott. Gott. Breyting. Breyting. Þunnt. Þunnt. Kartöflu. Kartöflu. Kenna. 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 Ita. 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 Height. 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 Hamingjusöm. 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 Hamingjusöm.
Athuga. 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 Hníf. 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 Fátækur. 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 Hvar. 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 Sjá. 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 Óhreint. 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 Kenna. Kenna. Íta. Íta. Hæð. Hæð. Hamingjusum. Hamingjusum. Athuga. Athuga. Hníf. Hníf. Fátækur. Fátækur. Hvar. Hvar. Sjá. Sjá. Óhreint. Óhreint.